Bonjour à toutes et tous. Voici en quelques mots ce que cet ange peut nous accorder et ensuite la prière à ce bel ange. L'ange numéro 56, Powell. Powell est sans doute l'ange le plus séduisant et celui qu'il a pour ange gardien est un heureux mortel. Ce n'est pas par hasard si cet ange gardien est en activité près de lui, mais grâce à son travail dans ses vies antérieures. L'ange Powell est si merveilleux, tout simplement parce qu'il concrétise des énergies de la lune, celles qui forment les images de notre intérieur. Invoquez Powell si vous souhaitez être protégé de la vanité. Il vous préserve en effet des sentiments d'infériorité ou de supériorité. Pour attirer l'abondance dans tous les domaines, vous pouvez aussi vous en remettre à Powell. Si vous sentez une baisse de morale, vous pouvez invoquer Powell pour retrouver le bonheur dans votre cœur. Notez qu'il éloigne également les maladies. Il vous préserve des jugements si vous avez des problèmes d'élocution et vous aide à en venir à bout. Il accorde l'abondance dans tous les domaines, l'humilité et la modestie, de la joie pour les personnes tristes ou de mauvaise humeur, le savoir et le pouvoir. Prière à l'ange Powell. Ange Powell, toi qui nous apportes le savoir, le bonheur et la spiritualité, entends mon appel et porte sur moi ton regard de lumière. Si je ressens le changement en moi, je peine à le réaliser pleinement. Permets-moi de recevoir les enseignements nécessaires. Montre-moi comment mener une vie plus spirituelle. Épargne-moi les tourments d'une vie trop matérialiste. Tourne mon regard vers les bonheurs simples. Que je ressente pleinement le courant de la vie en moi. Accorde-moi, ange Powell, une réussite absolue, car je veux que tous ceux qui ont recours à moi trouvent soutien et réconfort moral, certes, mais aussi matériel. Vivifie, ange Powell, ma parole. Fais qu'avec elle, je puisse ouvrir des larges perspectives d'avenir pour moi-même, pour mes proches, pour tous. Merci avec toute ma gratitude et mon amour. Que l'amour et la lumière guide chacun de mes pas.